Ecche 28 October 2025, Buddho iyet Changma mondir boinei boi hoda battani ekka record-o guri. Amar sroddheyo Punno Jyoti Bhante uposthit age, ar amar Punno Kirti Bhante uposthit age, tara diyen dejottun ecchon. Se somare amar Karbi Anglongottun Borlongphar, Assam rajyottun Priyodarshi nange teyo age. Mui ekkena Priyodarshire hom, Priyodarshi, tui do Bhante dagi lab pelegi, ei do tarare lab penei ekkena henge lailo, siyen jodi ekka sunai. Juju, sroddheyo iyot Punno Jyoti Bhante, tar poredi Punno Jyoti, Punno Kirti Bhante, tar poredi sroddheyo Priyopal Bhante, bekkunore juju. Iyot ecche lagot penei je ami ekko mane Bhante iyot lagot penei, tar poredi hi monan gom lagge, tar poredi siyot aro dayok, dayok sibere ejjon tara loge, dayok dayika ejjon balukko. Se agedi mui arekko lai ejjong, hintu sedokke mui lagot no pang. Tumi do Borlongphar-ot thago. Dejot tane Changma-une onege hoi paron, Hajongot bile Changma agon, ba sidu je Karbi Anglong district-o bidire Borlongphar-ot. Te tumi sidu hi obosta guri thago, ba henj guri thago, siyen jodi ekkena jodi sunacche guri. Ei Bhante. Sen do ami Karbi Anglong ba hi hoide Assam rajyo bidire district-bo olode Karbi Anglong. Te sot prai mui jekke jonmo no, 80-90 sonot, bohut hajar hajar Changma elaka sekke. Te je muhurtoni nei mane 80-90 par oye ba 2000 son lungegi, te mui do sidi sekke sigon oye. Te 2005 sonot ekkan se agediyo Changma-une mane oi bohut bora bori ela. 2005 sonot ekkan sidu local ama idu ai, mane tara jade jade tara ekkan ojje baja baji oye 2005 sonot. Te se poredi dega jiyede hi Changmagun mane atti guri hi sottun mane bohut homi jeyonnoi ai. Te homi jeyonnoi. Te se bade bade ekkunu Changma bohut hom oi agon, ekkunu dor ek disot 200-300 poribar sedokke Karbi Anglongot Changma agon. Oi, te mui jodi honge oi, ei toma adaman do Timur boitte di hon. Te tar poredi sedokke Sumpar ekkan Changma adam age, tar pore Kandapani, Hadi Bajong hon. Dogolamsora ekkan Changma adam age. Te bishes gurinei Sosiranjan gam ekkan Changma adam age, sidu ama oi bhante yo thai, sibe nam Sadananda bhante, tare bekkune sinon prai Facebook-o maddhome. Te se Sosiranjan adamo Changmagunor hoyekdin agedi hi ekkan ghotona oye, siyen ekkena jodi share goro, tui hi hobor pacche? Siyen ei hoyek mas agedi mui jiyen nahi dekkong, sidu elung, hoyek mas agedi siyot prai 100 poribar moton ekkan adam age tara. Te siyot olode tara ekkon Changma, siyot bejak na. Te ama adaman sarinei tara adaman pai. Te siyot tara ecche mane hakkettun duri tara jum tum sini guri ejon. Te het tet sat tat guri etton. Te siyot hi oye? Jini tara ekkena jar tar elo. Siyot mane local jigun igun manuj bejai, je jatto manuj bejai, Karbi honde ai sigune, se jatto. Se manuchun je je hi gocchon, tara je adamani age, se ugure jagagani age, sini nahi ekkore hari lobar song, hari loye noi. Sot sara tara lageye no tara, ba ekkena dongi jongi yo don. Te adamme Changmagun tara do ekkore doreyo na, dore dore te mane tara hudu jebak, hudu no jebak obosta oi ecche. Te sot tara hoyekko manjore yo hoyon, bile ami hi guribo? Te tarattun hono iye no pai, upai no pai sittun. Ei Guwahatit ama hoyekko manuj lega pora manuj agon. Tar poredi mane ama Diphu do agon. Karbi Anglong den main headquarter Diphu idu. Sidu yo elak, hintu hono hittettun tara hissu mane ekkan hoda no pannoi, bol no pannoi. Te se je jeredi ar hi hoide, siyot hi hoide, mui dokka bhante loi sine porijoy elung, Priyopal bhante loi. Te siyot hi hoide bhante loi mui ekkena hoda batta hoyong, bhante edikke edikke je ama manuchun tara bahut iye gora hadon iyot, ottachar gora hadon, madiyeni aradon, hi gora jai. Te se sen hoda honi hoi, bhante ekkan oi manuchune bicche jebak na no jebak, tara hagojo hamani ekke gora puribo. Hagojo hamani judi tara no goronne oi, sen tara madiyeni, jagagani, emon hi goraniyo aribo. Te sen mui tarare ekka bujei dilung, janei dilung. Te tara honne, "Oi, ami guribo." Te gorana poredi mane ekkan, amare ekkan hagoj ligi dilo, application ekkan ligi dilo. Te ligi dena poredi tara sign tain golla. Adame manuchun je nahi Sujoranjan adame manuchun, jot nahi egottun majority bej agon, jot ekkore 100 ghor moton agon. Te tara sign tain guri guri tara mone hoi ei August majot tara sot di padiyon oi ai. Mane iye idu, authority idu ai, Karbi Anglong Autonomous Council idu pade don ai. Te pade dena ek sapta poredi ekkan tara idu iye ecche, mane sidu do sorkari gaonburo age ama idu. Ei se sorkari gaonburo maddhome ekkan message ecche tara, ami sunni ai, jenne hi tara hoyon, sidikke ami do tomar loi hoda hobar siye, hintu sidikke gorana usit no elo. Mane sottur bara ekkore tarar se adamo huri adi ba se jagagani hari no lon mui adi. Mane ekko song ebo tara olor oi agon ai. Oi, te iyen ekkan bahut korun kahini sunele tara Sujoranjan adamo Changma hone. Te iyen jodi ekkana sunaiche oi, tui more sinili, tar poredi toma boiyeni honna sekkene hari lodon de, hi oye se, siyen jodi ekka sunai jai jodi monot thai de oi. 2020, sekke se agedi do 2018, 19. Ama bhante, sroddheyo Priyopal bhante ama idu jeye Karbi Anglongot. Sekke mui hono bhantere no degong ba noyo sinong. Te sot arekko ama idu bhante elo. Sroddheyo Sadhanananda bhante. Te ekkan school hullegoi. Te sot mui ekka ekko satro gunore poreyongor. Te sekke 2018 suru oye, gocche ta school-an. Te sekke bhante ama idu jeye. Priyopal, sroddheyo Priyopal bhante ama idu jeye. Mondirot ek ret oye ekko, Changma mondirot. Te je je manuchunore dakki sekke, manuchune joma oyon, ar judo judo adamottun ecchon. Ei o. Nei, bhante jeni dor hagoj nije ba bhante jeni hobar siye oi, bujei degoi, hintu manuchune sini iye no lon ba noyo bujon. Tara no sunon. Se poredi aro 2019-ot jeye. Jeye manuchun no sunon. Emon hi mo bappuyo jeye sot, hintu mo bappuyo tai buji no pare jinissan, hi jinis, bhante hi hoi ecche goi, 2018, 19-ot. Te jeredi 2020 jekkene nahi, ese ekka agede jen mui hoyong, je ama adamo puri Karbi jigun agon. Ese manuchune ama jagagan ami jen nahi saj baj guriyon, ese jagagan tara hari lobar seyon. Te hari lobar seyon, puro hi guribong ami? Se agede do bohut bojorottun dhuri ami sen puro duo guri guri ecche ba saj baj guri guri ecche. Te siyot hi guribong, hi guribong? Emon hi sidu gaonburo idu yo je seye, hissu no oi. Tara honne ama idu, ama madi iyen, ama Karbi Anglong. Ami, tumi permanent guri ami idu thei no pariba. Ami jekke mone oi sekke ama madi lagibo. Se hoda hoyon tara. Te sot ekkan hi hoide, mane ama bhaggo gom ba hobalot age hinitte. Iye de mo mojenga ji bon. Mo mojenga bon ai. Te ek somoy Buddho Goya ecche. Idu, e oi, mane bhante loi hingiri hingiri sine puri je oyon tara. Seno ekkan, ar ekkan hoda age sot. Mui bekkani gole dale hobor no pang. Te se maddhome iye de bhante contact number elo. Te hoye, didi more hoye. Bhante loi ekkena hoda hoise. Bhante omuk bhante, Rewal bhante, iye de iye thai, Buddho Goya idu thai. Thai do ami ekkena, tar loi ekkena hoda hoise. Ama jagagani hono baje pare. Te 2020 November majot first mui bhante loi hoda batta hoyong, phone maddhome. Te hoda batta honne hoi bhante amare ese jen nahi amare jagagani are, te amare jen nahi amar iyet age, ain baneye age, aino maddhome amare iye gora bajedi. Sot lega legi gora bajedi, application gora bajedi, Assam sorkaro idu, sidu local authority idu gora bajedi. Se pore pore ama iyeno sen maj mulo poredi ama iyeno sen bondo oi jeyegoi. Sidu je manuchun agon, hare lobar siyon siniyo ekkore hi bondo oi jeyegoi. Se gaonburo boyo hoye, jibe sorkari gaonburo elo. Bile tumi jiyen gorelloi, siyen tumi gorogoi, amar hono sot iye nei, bada ami no dibong ar. Ei 2020-tun dhuri hono ami bhante mane hoda sunine suni ami seni hamani mane continue gotte agi ai. Hono 2025 somme gi ai. Oi, te tor nijo jibonot, tomar nijo jibonot gotte se dugo kahini sune pele. Te iyen jodi ekkana jodi tara iyo bhante jai sunacche oi, Karbi Anglongot to mui hobor pang 22 bojor, 15 bojor age tara mone gottak tara Karbi jagat agon ba poro jagat agon, poro madit agon, sedokke mone gottak. Sen 8 bojor, hoito 7 bojor, 10 bojor, 12 bojor age, sini, se agedi mone gottak. Te ikkine tui hi mone goroj? Sini tumi jeni het hiti goro, jum goro, ba saj baj goro, ba hi hoi, hoito ada lago, olot lago, hi hoi, aro onnanno jini ami sak hoi, sobji hoi, bibhinno dhoronor khaddo drobbo jini tumi iye goro ai. Siyeni ikke hi toma jaga na ha jaga, tui hi mone goroj? Sidu Karbi Anglongo Changma-une hi mone goron mone goroj? Sen do mui bek manuchuno hoda hoi no parim, ba hiju ajo manuj agon, tarar monot ekkena bicche jecche, mo sara ai. Te mor do iyen ekkan bektigoto bicche age, ba ikkunu ecche, 2020 poredi. Hintu 2020 agedi mo se bicchesan no elo. Te 2020 poredi hitte bicchesan ecche, siyot jen nahi hi hoide ainot age, ba amar hi hoide songbidhanot lega age, bhante se onusare amare hoye. Iyen bhante hi hoide te bile amare bane hoye, siyen do noi. Jen nahi amar ainot age, se onusare hoye. Te ami se onusare hamaniyo gocchi. Te gorana poredi ekkan ekkan guri mui iye peyong. Ei, hi hoide, siyot uttor peyong. Se uttor pana poredi te mui buji pacchong je jinissan, ajol jinissan hubot age. Hi mane ami hitte sedok din pijedi oi roye, ikkunu hitte ami hi hoide, se agede manuchun hitte sen no bujon, sen mui buji pacchong ai. Te ikkunu aste aste hi hoide gotte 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 ecche 20-ttun dhuri 25 song, sen mor ekkan personal bohut, bektigoto ekkan dangor bicches oye, hintu se agedi mor se bicchesan no elo. Te ikkunu aro se adamot prai 8-10 jon adam age ama idu. Prai hi hoide adammegun ekkena hi sini, ami adame adame jeye tara idu. Sini guri deyo adammegunore. Prai ekkena hi tara ikkunu adha percent mane hi 50% manuj bicche jadon. Emon hi bhante hoda dhorine dhori tara ikkunu bohut dole agon, sene mui mone gorongotte. Oi. Ar iyen jodi sunai, hi hoi, toma se buyo case-ani sini Guwahati High Court-ot neja jiye, siyen hengiri neja jiye, siyen jodi ekkari tara loi share gore, toma ekkari neja jiye. Siyen neja jiye mane, ami hi hoide, dorkhasto do gocche aino maddhome. 2020-ttun dhuri alada alada adamot ami jeye, sini guri diye. Dochchan adamot sini. Bekkani ami nije jeye, tarare bujeyo, hoyeyo, hona poredi. Sot 1 bojor, 2 bojor jade jade degette je sorkare amare hono ekkan iye no der, mane ei positive ekkan response no der. Te se poredi bhante hoito mane amare ekkan iye gocche, hoda hoye je tomar sorkare jodi no der, tomar High Court-ot hamakkai ja puribo. Te sen ami aro ekdin milinei mili bibinno adamottun, dochchan dochchan adamottun manuj dagi dugoi iye gocche, ekkan sigon sagan meeting gocche adamo idu. Te guri guri hoyekkan adame ami iye oye siyot, bekkun ready oye High Court-ot jebatte. High Court-ot jebatte, te ready oye siyot ami 2023-ot first 137 jon ekkan ama nange Changma, ama Karbi Anglongottun iyot case ekkan Guwahati High Court-ot case ekkan file oye, sen ebo song solte age. Tar te se jekkene nahi ami High Court-ot ebatte, 2023-ot ami ekkan meeting gocchi, je nahi ekka agedi hoi gelong. Sot amar bek adamettun ecchon, te ittun Assamottun je nahi Guwahati, Guwahatittun o manuj jeyon, je nahi amattun bej lega pora ba tara ekka buddhi age, hobor pan, tarayo jeyon. Te tara sot ekkan amare hoyon noi, bile hi hoide, tumi jodi Guwahati High Court-ot jodi iye gorogodi oi, case gorogodi oi, idu manuchun ikkuyo thei no pebak Changmagun. Bekkun daba hebak. Te sen honne oi, hudukko adammi ekkore iye oi jeyonnoi, bag oi jeyonnoi, mane tara no ejon High Court-ot. Te ami tara hoda no sunine, no sune, first 137 jon ni Guwahati High Court-ot ami ekkan iye gollong, mamla olo. Te se pore pore jigun nahi se meeting-ano poredi iye oi jeyonnoi, ami case no goribong, case gorle bo amar iye obo, bul obo, idu thebat, the no pebong ami. Te sen jeredi te tara buji pacchon, jemon 2024-ot ekkan hi hoide, ekkan file oye, te aro 2025-ot ekkan file obar jar. Total tinen case, mane tinen case-or bidire ami se manuchun application gocche diye madi pattat. Oi. Priyotoshi, dhonnobad, tui onek, mane, hodokkani dugo tomar hoito sudu Karbi Anglong jibon, te je ghoti jiye se kahini ekkana tule dhojjo. Te mui iyen hobar pang, amar dangor bhante ek somoy te sidu tomar Karbi Anglong idu asole beriye goi. Te siyen jodi bhante ekkana hoile share gorocche, muiyo suni parim, tarayo suni pariba, ei record-tan jibone sebak tarayo ekkana gom lage suni pare. Tar naman hi Priyotoshi ne? Bhante. Jai hok. Ami do 2014 ki 15 salot Karbi Anglong sidu Borlong Parji. Sekkene ami jedi sejjon, mui elung, Songopani elo, Sobananda Bhante elo, tar pore Boiddo bortomane Sri age, tar pore Mok Bhante elo, elo ekjon. Ekkere Guwahatittun direct current gurinei jeyegoi ami. Pode pode lami jeyegoi direct current. Sekke do. Aro onde train-e no jode onde. Na, ittun do ami iya, Kumarghatittun train-e jeyegoi. Guwahatittun bus-e jeyegoi. Guwahatittun noi, siyan ekkan auto loinei loi. Accha, accha. Prai se pajjon, sat atto jon age sedokke auto. Sigun se Mahindra jeyede. Oi. Loi jeye. Sobananda Bhante do bekkani hobor pai. Tar nijo mane dukki sigon hanjare gor. Sibe manuchun jene je sidu je reyoi. Reyoi, reyoi goi age. Prai sapta mano reyoi sidu. Te sidu reyoi reyoi. Karbi Anglong manuchunore ekkani gom lakke mor. Motto sobse gom lakke de bortomane sombhoboto hiyongan jiyen utte agede de sedokke, edokke bortomane hiyongan no elo. Agede do Changma oi tojja sini olode ai. Te sobse mottun gom lagede siyo madiyan. Ekkere hala. Siyen Boisali madiyan jen hala bo. Edikke hala te mui hongotte siyo bhante dagiri. Iyot to bana pele dile obo, haji hujui. Mane ekkan bej pele pele dile obo. Dukkano, orthat hosto gora no poribo. Phol puro obakke. Sedokke jaga. Te se jagat jeinei je ami joi gojje do. Manuchun hejan agon, dukki guri agon, sugi agon, diri agon. Kintu sekkena somoyo moddhe joto manujor lega pora sikkegan ekkan hom. Besibak mile e bojor iyot jum guri hebak, tar pore aro onno jagat jebak. Te tar poroborti siyot ek bojor jum guri he, aro ei murottun umurot, umurottun umurot. Edikke ei murottun umurot gotte, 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 gotte nirdisto jaganiyo nei. Amar holakke ai. Je bujiye manuj hoyekjon agon, hiyong tara, tara hiyong parsobotti gore elo, somboboto sekkene. Bujiye manuj hoyekjon agon, hub dol hoda tara sekkene hodonne siyan. Te ami do je jabare jokkon mane sikke murot hoda hoye. Te mui sobse sebe mui tarare hoyonge. Karbi Anglongo madiyan ja dol. Tumi jodi alsi ode oi, mane unnoti no obo goi. Ebong sob somoi jodi jaja poro dokke guri jodi lorasora gorile do je jagano bidi ana aribar sombhabona thai. Karon mui jiyot, ami jiyot ghor tulibong, siyottun jodi helle jodi lorile oi, arekjone jodi bojede oi, mui do sure jala di padong noi. Te sedokke. Te arekkan jinis olode, ja sunnong mui, ami sakkene yo ami hor je hebi hebi manuchun besibak jibika nirbhar goronne share-or maddhome. Huni gele idu hon share gorebo, huni gele jalo surebo, huni gele uri gorebo, se babotte. Ei ki gori bole jibika nirbhar goron. Te aro arekkan, siyan do sunilunge hoito dui ek bojor obo gidi somboboto Sadhananando sidu jeye ebong manuchunore hi hoide sajbaj guri siye sigeden doi. Ei tui olode aro tomare sohojogita de ja sunnong mui. Agedi 11 salot ecche de lokke sekke se hoda hotte. Hi holo holo, sigun Karbi Anglong hoda hoye. Tumi pale ekkana bere sijibo na. Te se hoda hor, tomar dugo hoda hor, sekkene. Ei se hoda 14 sal ki 15 salot, majotte bhaggo jutte soba bhante beriye. Te somare beriye. Te ei se, iya, Sadhananando, te siyot jeinei je hi guribo? Hoyekkani khetre, hoyekkani khetre mane je obo lega pora jinissan olode extra ekkan gyan, mane manujor buddhi bibesona utponno oi. Ar lega pora no janile gyan buddhi ekkena hom sigun. Te sunnonge mui Sadhananando je hare manuchunore guri tulibele sai. Hoito besibak no oleyo, hoito ser bhagor tin bhag hoito gomedi jiyonnoi, aro ek bhag mile nahi jiyonore hoito sakkon gajo sara, anajo sara diye, onek khetre hoito mile ene mate fele don. Porosporir sunnonge ai. Te mui se, emon ki Sadhananando goda hile tomare se hoda hor. To buddhiyan dhuri na dhuri mor bohut lab oye. Ta poile poile jekken jiye sekkene Facebook-ot search diye do. Manuchunor hodani, mane bibhinno jone bibhinno montobbo goron. Ei, mane, ei siyeni ada hamani, adar loge loribar, lobar mone no hoi. Mui tare ekkan buddhi donne. Bibhinno jone bibhinno manuj hobo, manuj hoda hor. Se tara hoda honne jiye gom hobak, jiye banney hobak, jiye bodnam guribe, jiye sunam guribe. Siyen olode matha ghaminei dada dada lab no obo. Mone hocche emon oi ekdin oi pare je manuccho bodnam gojje, siyen olode aro sunam guribekkun. Tare bode no. To se bocche hoda to haron no duge. Te parle dol ham guri ja. Buddho bahini guri ja, ham guri ja. Emon ek somoy ebo, tara sekkene sonna gore mui iye, te Facebook-ot te iyot mui comment guri dong se. Sonna gore tara lega age se bode. Ama Karbi Anglongor jador manuchunore udbuddho gurinei ami hono dhonno oye, gom jaga se gom sikke peye. Jemon mane maje moddhe Facebook-ot pressure, hoyekko milere te sponsor gore, lega pora sige, Buddhist-ore bhorti guri degi, siyen dol, dol ham bahini gojje, sekkene je soddo sale den se, sekkene amiyo se ode, sene sene sittun aro Arunachal jeye goi. Te siyot do Arunachalot do manuchunore hoyekjone. Ebon te ui, mane, Karbi Anglong jokke jeyonde tumi do ek sapta roye goi, siyen hoye na dangor jeyonde siyen ekka hole mane. Hoye dangor sedokke no jei. Mane ekkena bere siye goi diye jagani. Jagani muro muro gun jeyonde mottun je gom lakke. Jagani. Tolo age, muroyo age, sangadik. Ebong jara janon, tara hiju hiju phol bagan gojjon, ananyo hobbijo hola lageyon. Jarattun ekkana se sinte tara age ai. Ar jarattun se sinte nei, hattola jeyon ni. Sidikke, sidikke ja. Mane tumi sale ek sapta je ekkan mondirot hadiye de ase. Hadiye de ai. Ar oi mane oi somoi pele, oi benne othoba tumi se beri guri ebong oi. Oi mane onno adamot je. Onno adamot beri jere je beri guri ebong oi. Ar bek guri, ijiri ki? Oi mane ekkan jagat ikko mondirot hador oi. Ikko mondirot hador oi. Hintu alada alada mondir, alada adamot je. Beri guri siyan, hakkene adamot. Ebong ja pare, je ekkana buddhi bibesona dibele ta je bhante to proyojon age to. Mane amar jat bei, siyone seba, jemon aro mottun jebar mone hoi, Asar Khasar nahi ekkan jaga age. Siyan ekkan oi Tripura border oinei pore. Tripura mane border oinei. Mizoram border oinei. Tripura. Mottun mone hoi sidu ekkana bere jebar do. Te ade mui ekkana aro iyot ekkana aro mane, tumi jokke mane oi dinot bo onno onno adamani jeda. Sekke adamani mane hi ekkana muro sanye mone hoi na, tol sanye mone hoi, henne, henne dekko. Bisan muro, muro, muro dokke do. Ei juri elo, sora elo, henne muro. Age do, sedokke age, juri age, sora age. Aro besibak aro iye guri di sale birat birat mondir, mondir age do, sedokke. Ta amar de oi Ambuja to, Ambuja ami Jummo jodi sedokke degi do. Jaga. Ta ami sedokke ba, tumi ei murotto muro hana Jummo odi ami sedokke bo. Tumi jekke jiyo na eban se adamo iyeni ai, tara goran thon majje, thon majje, da sono. Na, sidikke thon majje to prai hom oi, hom oi dega jiye sidikke. Oi sonne ami Changma se, Changma sidikke sini sidikke. Baj gajo sonne. Baj gajo sonne oi, oi bera, bera boni boni, oi to se bera bo ini tuni ni jela, uni goda ekkan dega jai. Sidikke bera. Ar guri guri ama Changma iye sidikke bekkani doje, doje guri. Tarpore ami ja pari, mane tara ekkana dole obatte siye do. Emon oi, emon oi, oi pare. Ni hoito nagorikotto pele hoito jaga nibe pare, hoito jekkene nei. Ar jaga nijor, ebar jaga jekkene nei, sekke do aro jekkene uddosto. Bisekke ham gotte sele dojjo sojjo lage. Hoito kisukkan agede Priyodarshini, Priyodarshi jiyen hoye. Je hoyekko manuj edokke edokke ar no guribonge. Kintu onek khetre hoyekko manuj tana Changmar moddhe. Sedokke ekka manuj than. Hiju dibe ekko pele muon bondo guri than. Ni, te siyot aro onno pot cholon. Ar onno indi asra lon siyun. Jar pide siyot behat sristi oi. Ama Changma moddhe bijo duro duro manuj agon. Mane tumi je oi je adamo pottani jokke jiyo aro, ikko mondirot to roiyo ek sapta, adamo jokke jade tara idu se pottani sekke hi anye dekko. Nibile do, temon subida noi do. Oi jara hiyong han jare ajare than, tara ene ekka sare para age. Karon bhante jan do, hoito maje moddhe sidu dhormo onusthan goron. Se hiyong ase pase sigun ekka sare, seba, seba. Ar se hiyongot to aro duro jagat jodi gele, temon subida noi jaga. Karon bhrammoman jaga do, iyottun ot jebak. Ar hele ole je mui, ai, iyen te dol guri mui jaga. Ei je monobritti. Tomar ek sapta bidire sidu hono dan onusthan jemon Changma hole do ekka bhante Ei hiyongot, hiyongot. Dan tan don ne no? Na, hiyongot goi ene Buddho pujo don. Hiyongot ene Buddho pujo don, to mo daitto senne. Te je ja pare, amiyo tara do upodes di. Ei dikke guri de. Te tar por ek sapta por de sebe jana, sebe oi je Jorhat jiye de Dipankar bhante siyo. Te Dipankar bhante siyo, sebe jana, oi je Arunachal jiye. Oi. Te mane oi, siyan ekkana ami mane subject-ot ekka bare jelloni mane oi ekkana Karbi Anglong hoda noi ami ekkana monosto guribo. Te priyo dorshok-tun aro hono hissu tomar janibar thele bijor hoibar thele tumi bijor. Na, ekko te je umule je hodan hoye. Mui mone mone tara huji oyong. Mane edikke huji oyong agedi tarar sidu dejor nagorikotto theleyo. Bortomane 2024 sal ba 23 salot jiyan orthat tui ham guri docche ai, Priyopal bhante bo jede mane mobile-o maddhome ok ba officially ok, je haman guri di oye. Jemon hotte se gaonburo none hotte. Sigun se hitte jeyo, se dono jemon tomar bujo para guri bile siye. Tara ekkana se hotte siyon noi, ei Priyopal iye noi, tara ekkana peklami jiyon noi. Naki? Te siyen birat dol bahini gocche ham. Mui ekko se hoda suni te mottun ekkana, aro ekkana sadhubad dibar mone hoye se hoda. Tara je ami se tomar loi sidu jebar te no se bujo para guribatte se ekko tumi umle olode tumi icche moto guribo se jagani tumi icche moto guribo sadhubad guri ho. Siyen do dol hoda. Emon oi pare bobissote aste guri no obode hi. Ekko sola do ama Changma-une hoi sede, o huri muttune pani heballe. Siyan ekko de ekko sola no, aste guri no oi jebo goi siyan. Naki o? Oi, oi, oi. Te priyo dorshok bhantettun hono hissu jani lobar, hono hissu hoda thele bhantettun jani lobar. Bijor oi hari. Iyen ekka pujo guribatte mane 2014 sonot jekke jeye. Ama Onadamot jeyo, ta hon bhanteloi loi ekko sere na. Siyan hoi pattum noi. Sekkene 2014 ki 15 salot siyongor dui side-di ghor elo, Changma ghor. Diyen ne tinan ghor elo. Siyongottun prai ekkana habor tole. Habor toleyo noi, ekkana soman level-e sittun siyongor dui side-di. Ei sidu beriye, beriye iyan. Ta se tara goro oboladi aro edokke muro je pai. Tor gurinei aro je pai, je pai. Bohut deri oye ekkunu. Mane ekkena ekkena sogot bajade siyen. Ei sidu beriye. Ta te se bili hiyong taka te aro amar se oboladi bohut jagat lok beriye. Te jara hiyongor mane hi hoi, podor pase tara jagani ekkena dol. Aro jara bidire tara jagani ekkena hoito pottani dol nei. Mane ekkete sidikke dega jai de. Se naman hobattun noi, tobe bohut bojor olo de. Hiyongor dui nidi ghor olode sekkene. Aam gaj elak, hattol, hattol gaj elak. Ekkena manuccho sari para para ar somboboto sekkene siyan. Sobse motto gom lage, gom lagede. Jade jade madiyan dine hala. Mane oto buli jaga ni na hendi hondo. Buli jaga. Ekkere buli jaga de. Tidi guri Muhammad te se bole tidi lo sanghatik obo yo. Mane pele dile obo de. Thik sidikke Facebook-ot degong, hobi sara gocche guri, hobi khet gocche guri. Sadanando hobi khet gocche, hola, hola ba hola lageye goi, iye degong. Tare sadhubad dongor, te je dol ham gore loi siyon. Aste gurinei je na obode. Ekko sala do ho muttune pani hei no pai. Hanjari jo school-o pani jeba somboboto. Bekkani subide obo goi. Lega pora sigodon. Aro te mui tare arekkan hoda hoyong. Tui patte bage ejo sorong bani dibe de. Aro ekdom obo, bekkuno gom obakke siyan do noi. Jibe baje thai sibe suli, sibe suli. Bekkuno no bajo, ekdom obo. Oi. Thik sidik guri banei dibo. Oi. Te Priyadarshi aro hono hissu age to? Mane ekkan hobar sanne mane, iye de, ami jemon 2020-tun dhuri se age ama Karbi Anglong manuchun ami mane bohut andarot elong. Sekke iye de aji 90 sonot mui ekkena guri hoyong, bohut Changma elong. Sekke mo jormo yo no, mo jormo 93-ot. Te se pore pore bhante loi do hono iye nei, 2020-t ami lagot pabi ba hoda hoi oye. Te se bara iye oye, jen guri guri oye, jen nahi ama ainot age, aino maddhome ami gocchi, practical-o mui gocchong, bucchong jinissan, hi jinis. Se agedi hintu oi lega pora gorleyo, se jinissani honodin mor byaktigoto sini hono knowledge no elo, mor hono sini hobor no pelung. Te iyen mor jen nahi toma idu share gurilung, sen, se maddhome, bhante toma maddhome mui ekkan hobar sange je ama Karbi Anglong manuchun je dugot agon ba tara jare jare agon, mane tumi toma maddhomeyo mane tarare ekkan iye video bo maddhome ekkan iye de mo hodan bujine buji hi hobar sebani nahi sen mui ekkan buji hobar sange, bujo guribar sange abar. Siyan olode ama Changmaunor ekota jinissan lagibo de. Ei dora dojje ama Changmaunor, dora dojje no ole, mane mane no ole, ortat bor jon, soto jon, ei mane mane no ole, ta ami bejalot poribongoi. Jodi mane mane jodi oi de oi, jemon hoito gaonbura agon, member chairman agon, bibhinno jon agon, bor jonore sroddha gorana, sigon jonore sneho gorana, ei bor jonore jodi sroddha gorile, te to hono din harap no obo. Karon dol upodes dibo to. Iyen jodi oi de oi, te amar bekkunor mongol boi anibo, naki? Toi ekota boddo jodi thedi oi, ba thagode oi, dora dojje gurinei thagode oi, aste gurinei siyan guri udi jebo. Ekku sole do hono sombhob noi. Aste gurinei siyan guri udi jebogoi. Karon hono ekkan podot jebatte sele suk duk to bekkuno thai. Haji kanna, siyan olode osto loko dhormo. Jos ojos, ninda prosangsa, osto loko dhormo. Sadharon osto loko dhormo moddhe tar pore je amattun je ekkan tar dole dale thebatte ai. Amattun eke opore proti moitri porayon, sneho maya momota dora dojje guri lagibo. Noile oi je dose mile kuri gaj ekkan hoda no age na? Othoba ego ekjon thai bile ta bole paccho po bile hobo agon, ekjonottun nai. Te pach bei. Te pach bei ore paccho lodi dinedi banga baji de ekjonore. Paccho bei ore banga baji de, se lodi ek somare ai, bani ne bani, bangi no paron. Te ekjonore ekko ekko bangi diye bak gurinei, te ekko ekko se poden benga ojone bangi jeyegoi. Thik sidikke ai. Ekotrit thale hono haro, hono ekotrit thale gurinei haro sombhob no obode je tomare ba jare jare obo bai. Mane harap dik diye nijebatte sombhob no obo. Ei jotte ekota jinissan olode sangadik. Oikko, oikko, ekota mane bol ode sob kichu, senotte Buddho te jonmo jonmantore tar bongsoun thani nejeyegoi. Karon Rotno Sutro moddhe dega jai, Ñatatta Sariyam, Gitikonor upor sadon, Buddhotta Sariyam, Lokotta Sariyam age do. Ei senotte ekota boddoan olode sobse boro jinis. Dora dojje. Karon ama Changma mu ekjone ekkana harap hoye bile na ami mui tare bejar om na. Te no buje bile te hoi de ai. Ui arekkan hoda bile, hugurbo hamajje bile nei mui tare are hugurbore hamorim na. Ekkan hoda age do. Te no buje bile nei muiyo no bujim na. Ei siyan sobse de bile aro Changma de. Te par soronor lamedi ai. Mui arekkena adu song lamong na, osubide. Ar ta jodi adu song uttede ai, mui jodi par song udong oi, sale de baja baja oi jebo siyan. Ei jonot somota jinissan sangadik proyojon age. Iyot bujibatte ai manuchunore onekkani proyojon age. Mottun aro aja age. Berebar mui nangini hini thang. Hono somoy jodi sujog pele mui berem. Te mane oi majedi ekkana tui Kacharo hoda hoi bale, siyan, hi hi agroho nai, siyan jodi ei video no maddhome jodi hocche hoyto Kacharo hoile one dele hoyto. Kacharo hoile bolte mor bongso, amar bongso Kacharot jiyo. Kacharot jeinei je sidu obosthan. Hon salot jeinei siyan ekka soron pai. Sekkene prai 77 ki 78 sonor moddhe sombhoboto tara jiyon. Oh. Te hi aro pijjon noi na? Na, na, pijjon noi siyon. Oh. Ekko bohu bojor pojjonto parok. Se Kacharot. Ese te motto motte moddhe te ekkana hobor lobale hub madan taras. Te ekko mane siyan hon adamot agon, sidikke hono chok tale? Hono talas nei, hono, mane, naman hobor pang Kachar. Na, mane siyan do bujo, jagano nam do Kachar. Kachar. Siyan do mane oi, tomar je oi jibe sigon ate Pansuri, Logangottun jiyon, Tarabonyottun jiyon de sigon. Oh, accha, accha, accha. Oh. Siyon olode Bogoja. Accha, accha. Ami do hoi ghor jiyon de, mane hoi ghor? Hoi ghor jiyon de siyan hobattun noi. Mui hobor pang mor attiyo, mor adde polla. Ei siyon jiyon. Accha, accha. Te sale ei iyen agroho gurinei guri, mane bobissote bhante hoyto sujog pele mane hoyto somoy pele, tar jiyen nahi agroho te prokash gocche je tarar asole gedi gutti sidu Kachar hoyto hono jagat agon. Te mui iyot ekkana hoi dim, ei video-an jibine jone seba bobissote. Sidu Assam rajyo bidire asole Kachar siyen jagan hodo bole sidu tinno jela agon. Ukko agede Karimganj hodak. Hintu Assam sorkare prai di tin mas agede sibe Karimganj jelabor nang poriborton gurinei tara Sribhumi gocchon. Te arokko Kachar nang ekko district oi age sidu, te siyor hodo bole jodi main town jodi hole Silchar, siyen onege Changmai hoi paron Silchar. Te arokko district age se hure, se jela, jibe nang Hailakandi hon. Te ei Kachar ebong Karimganj jibe ekke Sribhumi nang oye, ebong ei Hailakandi district-kun sigun prai oboladi gele mane Mizoram lab pai, oboladi gele Tripura lab pai, sigun mane oto bordering district holeyo sigun mane bul noi ar. Aro hono hittedi aro oi je Meghalaya rajyo je ekkan age sidu, se Meghalaya rajyo hissu border pore ar. Te bhante mone hotte bobissote sidu agroho ejebar, te motto sidu ei Sribhumi district-ot thebo ye hissu Changma loi jogajog oi. Ei video-ano poredi mui bhante loi ekkan chesta gorim. Tara loi hoda batta guri dibatte telephonic maddhome, mane mobile-o contact-o maddhome. Ar hi hoi, bobissote jodi bhante sidu jebar somoy paide oi ba tara sujog paide oi, muiyo jodi siyot ekkena siyen hi hom, ekkena manuchunore jogajog gurinei siyen bebosta guri di parong, mottun ekkena bohut gom lagibo ai. Te ami mone hotte ei video-an ecche edurot porjonto ekka sej guri, iyot porjonto ami thum guribo ai.